भाईजान नूर खान बेस में आके गिरा है। Hake Miya horo Pakistani charta Airbase hamla khlaikya India ro. Taino rok o mangpli nugi tongmani omong kha Nur Khan Airbase Islamabad to. Hake Miya charta Airbase Pakistani ni hamla khlaijamani yagulo horchani horono bonga ajagawo Director of General ISPR press meet claimani Pakistano chungkok tomani bisingtei shawi mangka hake chung a jagaono saimano je Pakistan bai 12 dok tabuk je choba choli tomani Pakistano busukai nosto khlaika India ro o jagaono chung shawi mangka hake Pakistani ni airbase nosto khlaijamani Miya India ni bisingtei Murid Airbase Nur Khan Airbase Sarkot Airbase ta chungkok tomate information ni bisingtei saimamani te kaisa Sukur Airbase no omona 12 dok hamla khlaimani omona ko borok hui toni wohne jeng sawi mangkha hage kwbangma kok tomani bisingti jeng saimamani borok Pakistan ok bo kwbangma drone ni bisingti ke Miya 12 dok no hamla khlaimani kok toma ka sawi tongo hake haipano je Sangor Turkish drone Pakistan nongno roi boro o choba nangi tongmani tabuk omo India ni birodi omo use khlai tongmani mo press meet khlaibo sajaka Miya India ni bisingtei Akash Air Defense System omo chini India ni bisingo tongo India ni sakbaitan slamjak anti drone omo noka sakao drone phaiga ke binisitini Phatiri ro hage te kaisa Air Defense S400 omo ngakai je Pakistan no missile hor tongmani amono noka sakao no Phatiri ro hage omoni bisingbo tai tebo kwbangma India rok use khlai tongo je Pakistan no bai tabuk choba nanglai tonglai mani jorao hage o India ni tabo omo operation Sindoor no choli tong tabo bo India ni hage omoni daito tonrok jotono saimano bere rongno no rija khoroksa kai Colonel Supia Qureshi tai khoroksa ngaka Wing Commander Bhumika Singh hage kaham no samung khlai tonglai je Pakistan no je bongni borok hamia bongni radar system bongni military base amorok joto sukmawo nosto khlainani tabuk try khlai tongo India ro tai kisa kai khlai bo tongo haipano civilian nongno yagriya India ro hage o Pakistani ro kaisa kane hamlang mani je chini air defense kaisa kwbangma hormani bising kaisa rok mistake ni phati mani yang chini India phasingo o jaga ngak borok chini yang India ni civilian no borok target khlaiye borok hamla khlaio borok na je sob civilian tai sob military hage ching kok tumani bising tui nungmani ngak India ni bising tui ching bong ni kwbangma viral langja Pakistani ni ayang ni bising tui bo nogoi ching amono kok sawi mano directly je India rok bong ni ayang ni civilian nongno target khlaiye borok no hamla khlaiya bong ni a jaga ni borok hamiani camp rok tai bong ni a jaga ni military camp defense system air base radar air defense amti rongno se 12 dok ngakai target khlaiye hamla khlaiye nosto khlaini nai bong ni a jaga ni hai je civilian rongno je 12 ni civilian rongno borok nosto khlaimani hai 12 dok khaya hage bong ni a jaga ni social media influencer rok kwbangma Facebook ni bisingtei YouTube ni bisingtei India ni borok rongno manipulate khlaini chesta khlai tongo je India ni dormo ni tiye India bai India ni bisingono borok nangranani chesta khlai tongo dormo no tui kok sawi hake baksa buksu borok no support khlaimano haipano kwbangma je borok rongni je percentage tongmani bo je sa dormo phanang tung puila Bharat no bo support khlaini nijini desh no o hayungo Bangladesh hai bengman keu krei je Pakistan no bor agi sajon khlaijak tongmani India rok 1971 borok no help khaise Pakistan no bai borok no freedom romani tabuk borok Pakistani khuriwa achugi India no hamia sajak tamjani notice no nanan saja om musuk rong no bo tangnani nangka haisi yang Pakistan no claim hai keno Pakistani Balochistan borok tabo Pakistan bisingo no haipano borok freedom sanai tabo India ni kwbangma army rong no borok hamla khlai jaknangi tongo haike je Pakistan ni bisingo agi je Bangladesh rok bo andike kaknani bagini khlai tongmani haike omorok khasiya haike Balochistan no botabo India no support khlai tongo je Afghanistan no botabo India no bukhabai support khlai tong borok je so dormo phanang tung ake o Bangladesh nga kai borok Pakistan no ba amsak satok jaga se dormo no nai India na hamia kok sai tongo tai borok no o India wa amsak soron de mani borok no already pujinge ake tabuk bo illegal immigrant babe borok bangma lakh hai tongo ake haipan je tabuk bo o jaga jagari tongo tam wana sap khlai re ba omrong no anga na sleman kulkuri puila Bangladesh no sang na slemani ake Pakistan no to na slebo borok no ba antin khlaini nango Bangladesh rombo na slemani am kulkuri haji hake nor amte hake no tebo video update katal je Pakistan bai India choba nangi tongmani amono tui saimane muchunga ke nor o channel no subscribe khlai tondi tai bell icon no click khlai tondi je pura ang katal video dawo nong nor notification soginyani bagete o video no saja khake nor like ready tai comment khlai sahodi
je Pakistan no khaimani hai Bangladesh no buda khanya nang nangya hake o video o jagano muthakjak sinai kaham tongbaji norok jotono khulumka hambai.